Kumusta tayo manin aminan mga ka-Ilocanos? Iti amyanan, iti daya, iti laot, iti abagatan ti Pilipinas. At tatay manan dito yan igit ti ocean. Naglamag, tatanay. Alas 4 pa lang ti malam. Nakafafagan. Yung ba nagbisiklita ni Igit, ito'y igit ti ocean. As usual dati. Ay, dapat. Bakit ka nag-on? Mga istorya tayo manan, mga kakailyan. Dagiti nakaamamak nga tagtagainaw. Amuyo iti kwa, iti Domingo nga nanginang aldaw. Domingo Paskwa. Nagmadi nga tagtagainaw, nagalas. Ni BBM ka now, ginalutan dat tenged na. Sa dempako ti cross. Kunakpay ka nga na ibagaket. Hala, anyamot tan. Double jeopardy tinaramid ta kanyamaw. Kunakpay ka now. Antay amaw, ti plan-planon da dagiti tattao. Iso nga pakantuki de duwa nga political party ti plan-plano ti dakes nga ta. Antay amaw. And idi ko manan last week nagtagtagain mo pa manan niriing nagtitagtagain kasla pagbiit lang daji manan nga ato ti nagsaaw nga timag dita langit ako na carnage. Inignore ko pa daji ti manungal daw ta yang tati kaya nga sa unda daji kung kuna carnage tateng google ko pa mali-mali spelling ko pa tagayam mass killing. Iso nga nakabuutang manundaji yan. Agkarkararag tayo mga kapilipinos, supporters ti BBM, oray saan nga supporter. Agkarkararag tayo latta nga yadayo na tayo iti dakis nga pasamak. Jay Diyos nga namarswa iti langit kundaga. Dumawat tayo ti asi, kun ayat, kun kapya. Nga iti dawatin tayo, iti karkararag tayo. Tapos, agsasaron mo data kahit nagalasan nga kwan nga tagtagain ni Apo kakasyan na kami Apo Diyos nga day ti langit iturong mo kadi ati pagsiatan ti Pilipinas mangted ka ti kapya lawlawagam ti panunot no sino ti maabak lawlawagam Apo ti panuno na tanggapon da ti katotohanan no maabak da at ngay nga rod sport lang kuna na nga rod kasta nga talaga ti politika. Untun sumarunog lalaban kay tumanan kasjay ken idi ko manan last 2 days ago manan nakita manan iti nagad-adu nga mula nga nag-green dark green nga mulmula nga kasla medyo nalalapad pa nga ti bulong-bulong na nga nagadua nagadaw nga mulmula nga nagbibirday tata nagigtuta kadi may isa nga puon na kwamat na naganatin naputad kasjay ngam uren no kasta nabati mo jay puon na ket kunakpay kanaw nga naibaga manan nga sa bagay data nga mula kakwa agsaringit kunakpay kanaw agsaringi mo laeng kunakpay kanaw. Apo kakasyan na kami Apo no nya ti kaya nga sa unday ta nga nagbibirde nga nagado nga mulmula nga naggi-green nga nagpipintas pa ati kuana naglalang to nga nalalapad pa ti bulbulong na pampanunutik nga raw dagita kuding-kuding niyo dita at the green at the nalabaga at the pink kung sino ti green at
Aganad tayo amin. Nakaasyan na kami apo Diyos nga na marswati langit tindagan no, sa, no sino man daytan apo aya. Kakaasyan na kami apo, aywanan na kami ti asiken ayat mo. Pakawanan na kami ano anya ti pagbasbasulan mi apo Diyos. Iyadayo na kami iti dakes nga pasama. Apo kasyan na kami apo. Mangted ka ti talna ken kapya ti Pilipinas. Si kamot ti makaamu ti anyaman ti plan-planwen. Dagitoy nga partido ti politika. Saan mo ang ipalpalupos mo at itidakis nga mapasamak ijay Pilipinas no daytoy ket tungkol ti eleksyon apo mangted ka iti kapya pangaasiyaw no sino ti maabak tanggapon nyo iti naluwag saan kayon ngagpalpalabanan kasjayan awan ti gulugulaw tanga na siya at timaytod na lang ata gulo-gulo. Awan dagitag people power no sino ti maabak at kanya nga raw agpakumbaban Huwag kailang matanga agplan-plano ti saan nga na siya at iti katunggaliyo ti politika nga nasaya ti kasdyan anya mo lang iti serbita yung agbibiyag nga iti rabaw ti daga no panay mo lang dinadakisen ti araramiden na ay hanga mabalin mo ati kasta at damot day na Diyos nga nangangataw saan nga agnanayaw nga itolerate na mo iti dinadakas Uray no nagbalay gi kay mantisan nga nasayat nga ramid ide aga hanga maulit ti kasjayan ta pinalamlaman na kay laeng tinaminsan pinagbigyan na kayo laeng itinaminsan kasjay jay Dios ti kinapudno ken hustisya isumo laeng ite matungpal apo ket no anya itinadalos aga isua iti kwa pagturayam nga agturay ti Pilipinas. Kaiso nga rod iti pundasyon iti tronaw kinapudno ken hustisya. Talag kami kingka. O Diyos sana marswa iti langit ken daga. Kakaasyan na kami nga Pilipinos. Kakaasyan na kami. Kasta mo dadya mabanggit ko nga maistorya. Kitaan nyo almost 7 years ago taptan nga dinalaw nakman iditi tagtaga inupan during the Crimean War nitagtaga inupaw tati presidente nga Russo nga agsasao isuna didakkel kanu nga screen ni Jerwar basta agsasao panggap iti kina Kristiyano. Pagkatapos nagpakita nga bigla dayay symbol iti amoy dagita pictograph nga kunada iti Hebrew adis handle ti sarukod nga kunada lamed adi handle ti sarukod siya nagpakita ajay ken kandila nga dati sindina ken number 3 sangkwa mo mat no inya dadya nga number 3 basta number 3 lang awa mo ti simbol na sangkwa mo nya kaya nga sa undi yan si kayo ti makamun ang manginterpretan mo nya kaya nga sa unan duray lang na tumba mo dato yung matan pagbibidyo ko apo nagigil lang ti maistorya
Iti ko nagpahingarod ngay ka, nalpas mo ti krimya, nagsubli dagiti tattao nga krimyan sen iti Russia. So siguro dadi nga dream ko kung nag-idi. Nalpasan kung nakikita nyo man ngay kakwa, nag-irap tatama mo ti gerra, ita Ukraine. So nga santay mo't amaw no inja ka mo no nyamat ti kay nga sa undi jay. Iti kuha nga may na simbol nga pictograph nga lamed iti Hebrew. Kuha daji nga ti kay nakano nga sa uwan. Aji nga usaran nga dagiti nga shepherd intendering their flocks nga kunada. Isu nga iti pagbugaw, pag naganato niya pagpaltek kasjay. Tapno kasta ag ubay dagiti taraken mo nga kalkalding or tupa kasjay. Kaya nga sa uwan. Tapos ada kandila nga dati apoy na. And then number 3, awang mat ti simbol na basta number 3 lang mat. Kung amaw niya kaya nga sa uwan daytan. Di jay man iti kwa iti maistoryak nga kwa nakikita nga tagtagay na ati karkararag tayo amin mga ka-Pilipinos lalo dagiti maka-BBM iti safety iti agturay nga presidente ti Pilipinas ta makita mo dita YouTube nga talaga nga adung ti supporters na nga talaga ken dagiti survey talaga nga umun-una mo ti suna saan kumamot din ang mangyari iti ngay niluluko nga rami din nulok kundamanen isuna naga saan mo tinaapaw saan mo ni palpalubusan ti kasjay nga to kapaylaan ket agtaltalag kami iti kinahustisya ken kinapudnaw yeah. Kakaasyan na kami aapo mangted ka iti peaceful nga eleksyon ti Pilipinas. Iti maistoryak kada kayaw mga kakailyan kay Ilocanos na makataros ti vlog ng Ilocano. God bless us all. Dandanen ti butusan manulang aldawan. Kun siguro nasaysaya at nganunalpas iti butos saan kayon nga guumong kasi iwasan nyo iti crowd. Agaawit kay nga tagusan di balbalayaw iti mabati laeng dagitan watchers kasjay nasipsip ti mo laeng kasantay nga amaw iti kwa panunot dagiti kwa tattao nga nalulukaw narigat jay bumba dita nakamama dajay nga raw nga nangagko ti parbangon carnage kunana busis ti lalaki nagtaktel ti busis na carnage asos kabubutang Google ko ti meaning na mass killing bombing kasjay apo kakasyan na kami apo Diyos nagkay ti langit ay apo okay aja lang nga rudan kakasyan na tayo iti apo agkarkararag tayo agmaymay sa tayo agkarkararag tumawat ti asi ken ayat iti Dios nga namarswa iti langit ken daga ay ti may baga bendisyonam apo tanyay nga rod ka makabibi imak nga raw kadi bendisyonam apo Dios nga agnanayaw ni katribaw kasi nga talaga bye.